Den Här Pantaleoni aus dem Escher Jonge Lycée hat en Imam a senger Klass als Invité. D'Michi war mat der Kamera dobäi. Géingt der Enn vum viregte Schouljoer huet den Här Pantaleoni, Reliounsproff am LGE, am Kader vu sengem Cours den Imam vun der Escher Moschee bei eis an d'Gebai agelueden. Wisou dës Initiativ? Et ass wichteg a sënnvoll, nieft der chrëschtlecher Relioun och déi aner Weltrelioune kennenzeléieren. Dat ass emol en Haaptgrond, firwat mir den Här Zilkic agelueden hunn. Dozou gehéiert natierlech och den Islam. Den Här Zilkic kënnt aus Serbien, ass zënter 1999 bei eis am Land an dovunner déi 9 éischt am politeschen Asyl. Znači imam porodicu, imam troje djece koji isto idu u školu, ove škole. Hien huet och eng Famill, 3 Kanner, déi ginn och an d'Schoul. Ewéi ganz vill aner Muslimen och. Et ass gewousst, datt den Islam sech an Europa, a mëttlerweil och hei zu Lëtzebuerg, ëmmer méi verbreet. Zu wéi vill si si dann den Ament hei am Land? Otprilike znači južnom dijelu ima oko tri i pol hiljade. Am Süden gëtt et ongeféier dräienhallefdausend. U cijelom Luksemburgu od 12 do 15 hiljada. Am ganzen Land eben 12 bis 15.000. Déi genee ewéi déi aner Reliounsunhänger eng Plaz brauche fir sech ze treffen an och ze bieden. An dës Plaz gëtt ëmmer méi knapp, esou den Här Zilkic. Znači sam profesor je vidio recimo koliko je gužva u Ešu u našoj džamiji. Dir hutt jo och selwer gesi wéi vill Stau an der Moschee dra war. Znači gotovo da je teško da za neki mesec nema šanse da mogu da stanu svi. An et ass och ganz, ganz schwéier an a puer Méint wäert et wäert e Problem sinn, dass keng Chance wäert ginn, dass se eben alleguer erakommen. Et besteet deemno Handlungsbedarf, well wann och all déi aner Relioune vum Staat finanzéiert ginn, da misst dat selwecht jo och fir den Islam gëllen. Dem Här Zilkic no goufen all déi néideg Informatiounen an d'Parlament eragereecht, mee et ass bis elo awer nach näischt geschitt. Znači mi čekamo taj dokument da se potpiše i da to sve stane na snagu. Mir waarden einfach nëmmen, dass dat Dokument ënnerschriwwe gëtt an dass dat dann alles Ali isto ko i svi ostali, ne ni manje ni više. Awer mir wëllen net méi wéi aner Reliounen, mee einfach genau wéi aner Reliounen, sou normal. Affaire à suivre deemno. Et gouf sech awer net nëmmen iwwert akut Problemer hei am Land ënnerhalen, d'Schüler konnten dem Här Zilkic och Froe stellen, fir erauszefannen, wat et mat enger ganzer Partie u Viruerteeler par rapport zum Islam op sech huet. Ugeschnidden Theme woaren dobäi ënnert anerem déi momentan Entwécklung an den islamesche Länner, d'Homosexualitéit a ganz besonnesch d'Roll vun der Fra am Islam, iwwert déi d'Schüler méi wollte gewuer ginn. Mär hu jo geléiert, dass Fraen am Fong net gläichgestallt si mat de Männer. An ech wëll wësse wéi hien dodriwwer denkt. U islamu pravilo, znači u Kur'anu koje je. Am Islam ass eben d'Reegel, déi wichteg ass. Broj jedan. Nummer eent. Znači žena je ambasador u islamu. D'Fra ass Ambassador am Islam. Ona je glavni stup u kući, u porodici. Si ass d'Haaptpersoun am Haus, dat heescht, si hält dat ganzt Haus zesummen. Njoj pripada cijeli vaspitno-odgojni sistem. Si ass verflicht, fir d'Kand ze erzéien. Žena znači rađa čovjeka. An d'Fra bréngt de Mann op d'Welt an net ëmgedréint. E, ako ne veruje, znači uzmu Kur'an i od 114 poglavlja u Kur'anu, treća po veličini ili po redu su en-nisa, žene. An wien dat net gleeft, dee kann selwer am Koran nokucken an déi drëttgréisst, also drëttgréisst Kapitel ass iwwer d'Fra. Znači islam ne predstavlja par fanatika u svijetu koji stavi ženi na kosu sve ono šeta u trik majicu i kratke pantalone. An Islam representéiert net déi Leit, déi puer Extremisten an wou schlëmm sinn, Fanatiker, wou eben dann hir Fra reklaméiere ganz am Burka an esou gedoen. A wéi war dann d'Resonanz no dëser fir béid Säiten aussergewéinlecher Renconter? Also ech hunn déi Stonn dono mat de Schüler geschwat. Dat éischt wat se gesot hunn, si waren alleguerte positiv iwwerrascht, wéi op eigentlech den Här Zilkic gewiescht ass. Znači ulazim i u crkvu i sinagogu i u džamiju. An dass do hie geet och emol an d'Kierch oder an d'Synagog an och an d'Moschee, dass. Sa svima komuniciram, pijem kahu, razgovaram. An hie wëll gären och mat jidderengem schwätzen, kommunizéieren a Kaffi drénken. I to mi vjera ne brani. An dat ass net verbueden vun der Relioun hier. Et ass wierklech esou, dass vill Viruerteeler an eise Medien zirkuléieren, déi, wann ee mat deene Muslime mol a Kontakt kënnt, op eemol kee Sënn méi hunn. Znači zahvaljujem se direktoru i ujedno najviše profesoru koji je znači bio razlog da se ostvari ovakav kontakt. An e grousse Merci un den Direkter, mee och un den Här Pantaleone, dass hien dat heiten erméiglecht huet, fir dee Kontakt hei ze schafen tëschent I Imam an Schüler. Za nas muslimane dosad najviše što je urađeno, znači je prilika da se pokažemo, da se reklamiramo. An well dat ass, dat ass, dat heescht scho vill fir, also fir Moslemen, dat ass dat Gréisst, wat scho bis elo gemaach ginn ass, dass een kann dee Kontakt schafen a sech virzestellen. D'Kommunikatioun an den Dialog ass wichteg. An tëschent Vertrieder vun de verschiddene Reliounen ass dat immens wichteg. fir dass Fridden tëschent de Weltrelioune besteet. Sou, ech hat och mam Här Zilkic geschwat an fir hien war et seng éischt Erfahrung, dass hien an engem Lycée hei zu Lëtzebuerg ageluede ginn ass. Hien huet dat och ganz positiv fonnt. An en huet och gesot, e wär bereet, nach eng Kéier ze kommen.